San Mateo capítulo 25. Lix nimajcual cuanquilal li Dios, a'an chanchan li quic'ulman sa' jun li sumla̱c. Li lajeb chi tuk'ixk que'xc'am lix candil ut co̱eb sa' jun li sumla̱c chixc'ulbal li be̱lomej. O̱b cuanqueb xna'leb ut o̱b chic ma̱c'a'eb xna'leb. Li o̱beb li ma̱c'a'eb xna'leb inc'a' que'xcauresi rib chi us. Que'xc'am lix candil, abanan inc'a' que'xc'am xya'al lix candil. Ut li cuanqueb xna'lebeb que'xcauresi rib chi us. Que'xc'am lix candil ut que'xc'am ajcui' lix ya'al. Ut nak quibay chak li be̱lomej, neque'xi̱kan chixjunileb toj retal que'cube xcuaraheb. Ut sa' tuktu k'ojyi̱n que'rabi nak yo̱queb chixjapbal reheb li tenamit chixyebal: —Cue' chak li be̱lomej. Ayukex, c'ulumak chak, chanqueb. Ut li lajeb chi tuk'ix que'aj ru ut que'oc chixyi̱banquil lix candil. Ut li o̱b li ma̱c'a'eb xna'leb que'xye reheb li o̱b chic li cuanqueb xna'lebeb: —Jec'omak bayak xya'al li kaxam xban nak chup re li kacandil, chanqueb. Abanan li cuanqueb xna'leb que'xye: —Inc'a' naru. Inc'a' ta̱tz'aklok li xya'al li ke cui takaq'ue e̱re la̱ex. Ayukex riq'uineb laj c'ay. Lok'omak chak e̱re, chanqueb reheb. Ut cuanqueb chak chixlok'bal lix ya'al lix candil nak col-e̱lk li be̱lomej. Ut li o̱b chic li cuanqueb xya'al lix candil que'oc rochben sa' li cab ut que'tz'ape' li oqueba̱l. Ut nak que'suk'i chak li o̱b chi tuk'ix chixlok'bal xya'al lix xameb, que'oc chi bokoc sa' li oqueba̱l ut que'xye: —Ka̱cua', te li cab chiku, chanqueb. Ut li be̱lomej quichak'oc ut quixye reheb: —Relic chi ya̱l tinye e̱re, inc'a' ninnau e̱ru. Jo'can nak la̱in ninye e̱re, yo'on cua̱nkex xban nak inc'a' nequenau li cutan chi moco li ho̱nal jok'e toline̱lk la̱in li C'ajolbej.